Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tabukama parminggota sadarion Minggu 23 Maret 2025 di parmingguan pukul 10. Sadarion minggu okuli doa tema pauba roha asa unang mago. Martang yang nahohoma hita. Amin. Tapujima tuhata marendesian buku ende nomor onom ayat sada rodi ayat tolu puji Jahoba nasangap.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natungo palangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamay mergi mataku tu Jahoba, ay ibana do mangenet patus yan jorgong. Say do pakon maau, jala asi roham di au, ay pujung jala dadangol do au. Hodo ale Jahoba dihangoluton rohakon. Ale debataku marhapo santu hodo au, say unang paila au. Haleluya. Martanggiang mahita, ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang parasi roha na sumurung. Namandok mauliate mahami tuho sianasa rohanami, ala dilehoko anakmu nasa sadai, nah tuhamatean humokop hami, asa unang mago na porsea di ibana. Alai asa haungoluan nasa leleng nileleng na dinasida. Tatap mahami, ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon dohot hati goran di hami. Say sesama dosa nami saluhut, ala ni pelea na sundenggan, na pinelehon nai humokop hami. Say paeleng mapinggolmu tutang yang nami, jala asi maroham di hami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu okuli, ima patik paunopon dohot lapatana. Patik paunopon unang ho mamunu. Dia do lapatan dii ondo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mambaen sahit-sahit tu nasa namangulu. Ikon roha panguluhon do rohata dinasa namangulu, ima sahatna. Atong ramanggidogogo mahita,
sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaho na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti madosata dijoloni debata, martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para sirohana somurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hamido, dosa dohot pangalau sionami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham, jala sesama dosa nami saluhutna, alani pangokopni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Amin. Baga-bagani debata taringotu hasesaan ni dosa. Isedo mangaluhon akan na pinilit ni debata. Debata do nama mitori. Isedo na badabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dadaholani nong mulak mangolu do jaladi siamuni debata do ibana mangon dihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
ABG mahata ni debata manang evistel di minggu okuli, imasian Yesaya 55 ayat sada rodi ayat sia, tajahama marsikap soring. O sude amu akan nama was, romahamu tu aikon, jalahamu akana somar hepeng, romahamu manuhor mamonggoli dohot mangakon. Sai romahamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Puasa tu masdasing hepeng hamu tu nasotau hamu luhonoton, jalanan yomo munam tuhor dinasotau pasonak kamu, saitan yo kamu maau, asa panganon muna natabui, jala busuran rohamuna di tabu-tabu. Tarehon hamu ma pinggol muna, jala roma hamu tuau, tangihon hamu ma asa mangolu ton dimunai. Jadi bahenoku matu hamu padan saleleng-leleng na, ima padan parasia nasi tongi, tu si Daud naso tu pamuba. Idama, citidangi tu akabangso ibana hulehon, bahen patogi dohot selehon patik tu akabangso. Idama, bangso naso tinandam hian, ikon jauwon mudo. Jala bangso naso tu mandaho, Roma nahopiho, alani Jahoba de Batam, dohot alani nabadiani Israel, ainunga marmulia ho dibaen. Sayului hamuma Jahoba, bican tarbaen dope jupang ibana, jo hamuma ibana, bican jonok dope ibana. Sai ditadikon halak parjahati madalanna, jala jolma pargeduki aka sakapna. Sai mulak ma ibana tu Jahoba, asa marpangulahi rohana mida ibana, doho tu debatata ai buas do rohana manalesei. Ai dada pikiranku pikiran munai, jala dada dalan muna akadalaku ninna Jahoba. Ai songon tiboni langit sian tanoon, songoni do tumimbo akadalaku sian dalan munai, jala aka pikiraku sian pikiran munai. Ima sahatna martuado akana tumanggihon hata ni debata jalana upeosa. Amin. Socorro, dice.
taha tidakon maha porseaotai, songona hina tidakon di dongata saha porseon di sandok portibion. Rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, natumo palangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon si Maria, nagebe-gebean si Antondi parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguman silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, natuat tu banua toru dung ditanom, namulak mangolu di ahri patuluhon, nama naik tu surgo, lauhudul tu siamuni debata Jahoba, amanai pargogona sohatu dosani, isi maibana paima mulak sogo tu tanoon, makumumi alak nama ngolu dohot namate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan yahala Kristen akan nabadia, dohot dihasesa ani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot halak naumate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin.
Horas madihita salutna. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 23 Maret 2025. Pertangyangan week. Rabu 26 Maret 2025 masuk pukul 10 siang. Tada week Rawamangun Tolu, dohot Rawamangun Opat, perhubungan dibagas ni keluarga Sefordinan pada Pandiangan. Bibel Pro Solvia Boru Sidabutar, Jalan Paus Dalam nomor 14, Komplek Pertamina Jakarta Timur. Inganan pertangyangan di ruang Timoteus HKBP Rawamangun. 2. Wik Gangkana dibagas ni keluarga Nyonya Tobing Boru Hutapea, Jalan Rawamangun Muka Selatan, Gangkana nomor 5 RT 8 RW 15. Kamis 27 Maret 2025 masuk pukul 10 siang. Sada wik balap sepeda dibagas ni keluarga M Butar-Butar Bornenggolan, Jalan Kayu Jati 5 balap sepeda Jakarta Timur. 2. Wik Utan Kayu Manis dibagas ni keluarga Jaminter Situmorang Boru Lumbang Gaul Nahinan, Jalan Jenderal Ahmad Yani bypass Inganan pertangyangan di Timoteus HKBP Rawamangun. Pertangyangan keluarga Parhalado Selasa 25 Maret 2025 masuk pukul 10 WIB di Patu Pado pertangyangan keluarga Parhalado dohot Mangapuli Sudi Parhalado dohot keluarga asa mandohoti pertangyangani. Pareheon dohot pasca sekolah minggu. Jadwal kegiatan pareheon dohot pasca sekolah minggu HKBP Rawamangun boima dijaha di harostas titing manang di website HKBP Rawamangun. Fellowship Remaja Sabtu 5 April 2025 pukul 10.30 Maringanan di gereja di Patu Pado Fellowship Remaja dohot tema Youth 5G God, Growth, Greatness, Generosity, Go, Efesus 6 ayat 7 TB. Sudi remaja ni Huriata asama dohoti kegiatan ni. Pendaftaran hubungi Jetro Sihombing 08111202611. Alkitab Terjemahan Baru edisi 2. Nunga adong be Alkitab Terjemahan Baru edisi Paduahon Sian Lembaga Alkitab Indonesia LAI. Mulai bulan April 2025 on tapak kema Alkitab Terjemahan Baru edisi Paduahonon di sude ibadah minggu dot ibadah na asing alanii taparadema Alkitab Terjemahan Baru edisi 2 Laho Pakeota. Undangan Hari Ulang Tahun Gereja Toraja. Membartu perayaan ulang tahun Gereja Toraja papitu 20 tahun. Naposo bulung HKBP Rawamangun mandohoti ibadah syukur parade pujian dohot tema bersyukur lewat nyanyian di hari Minggu Sadarion 23 Maret 2025 pukul 15 Maringanan di Gereja Toraja Kelapa Gading Jakarta Utara. Tuhat tama nama masuk-masuk ulauni bahen sangap di Goarna. Rapat Koordinasi Ketua NHKBP Distrik 8 DKI Jakarta Minggu Sadarion 23 Maret 2025 pukul 15 Maringanan di Gedung Sopo Merpikir HKBP di Patu Pado Ibadah dohot rapot koordinasi Ketua NHKBP se-Distrik 8 DKI Jakarta Ketua Naposo Bulung HKBP Rawamangun dohot do man dohot isa. Program Kerja Persekutuan Remaja Distrik Rabu 26 Maret 2025 pukul 10 sadawib. Bidang Kerja Program Koinonia Batu Parapot Program Kerja Persekutuan Remaja Distrik 8 DKI Jakarta Maringanan di Sopo Merpikir HKBP. Pengurus Remaja HKBP Rawamangun Borhaddo Mandohoti Rapoti. Program Kerja Persekutuan Lansia Distrik
Senin 24 Maret 2025 pukul 10 WIB. Bidang kerja program Koinonia Patupa rapot program kerja Persekutuan Lansia Distrik 8 DKI Jakarta meringanan di HKBP Resort Pulau Asem Jakarta Timur. Ketua Seksi Lansia HKBP Romangun Dohot Do Turapoti. Sekolah Alkitab Perempuan SAP. Sekolah Alkitab Perempuan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Angkatan 7 tahun ajaran 2025 nungga dibuka. Pendaftaran mahasiswa baru di Patupa Marhiteon online dohot offline sahatu tanggal 30 Maret 2025 di Sada Kampus Gedung Lembaga Pendidikan dan Pemberdayaan LPP HKBP Distrik 7 DKI Jakarta Jalan Selat Bali nomor C1 Blok 42 Kapling AL Duren Sawit Jakarta Timur. 2. Kantor HKBP Distrik 8 di DKI Jakarta Gedung Sopo Marpikir HKBP Lantai Onom Jalan Damai nomor Sada Pulau Gebang Cakung Jakarta Timur. Narasumber Ima Pendeta Rina Borusiaan Sandra Sidabutar Doho Silvia Sirait. Nomor HP Boima di Jaha di Harotas Titing Manang di web HKBP Rawamangun. Lomba Paduan Suara Hombartu Ulang Tahun Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia PGI Wilayah DKI Jakarta di Patupado Festival Paduan Suara Campuran SATB Nanaing di Patupa hari Sabtu 21 Juni 2025 pukul WIB Maringanan di Gereja HKBP Resort Sudirman Jakarta. HKBP Romangun dohot do di lomba paduan suarai di koordinasihon ni Dewan Koinonia. Pasahaton bantuan beasiswa Rabu 26 Maret 2025 pukul 10 sahatu pukul 10 WIB Maringanan di Gereja HKBP Romangun. Komisi Beasiswa Patupa Pasahaton Beasiswa Tuaka Ruas Nahurang Mampu naung terdaftar di Komisi Beasiswa tu 74 halak akan amanjalo beasiswa rap dohot natoras manangwali na mandohoti acarai. Bantuan korban banjir dohot kebakaran gedung sekolah minggu HKBP Kapuk Sawah Resort Kebun Jeruk Jakarta Barat. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Patupa Papungudana laho mengurupi korban banjir na terdampak di DKI Jakarta dohot bantuan tu renovasi gedung sekolah minggu HKBP Kapuk Sawah Resort Kebun Jeruk Cengkareng Jakarta Barat na terbakar. Ruas ni Huriata asa pasi dohot berpartisipasi mengurupi korban banjir dohot renovasi gedung sekolah minggu Marhite Poti na pinarade di pituni gerejata. Tuhatama nama masuk-masuk programon bahen sangap di goarna. Pelatihan biola, musik tiup, dan keyboard. Seksi Pendidikan Dewan Diakonia HKBP Rawamangun naing Patupa pelatihan biola, musik tiup, dohot keyboard tahun 2025 tu akar ruas ni Huriata na memiliki kerinduan laho marsiajar musik dohot syarat boima di Jaha di Harotas Titing Manang di web HKBP Rawamangun. Pembukaan di Patupa Sabtu 5 April 2025 pukul 10 tolu sampai selesai. Pendaftaran informasi boima menghubungi EPA Huta Barat 085714391929 Christine Nababan 0856855642. Pendaftaran ditutup molo kuota nunga terpenuhi. Ruas natamba Minggu Sadarion Tajalo Dogabe ruas natamba Ronald Hamonangan Siahaan Marito Margareta Boru Silitonga rap dohot 2 halak iana konasida Rosian GKI Kota Wisata Bogor. Alamat Jalan Utan Kayu Gang Duren 3 nomor 25 RT 3 RW 9 Jakarta Timur. Wik Utan Kayu Kayu Manis Jongjong Mahamu.
hundul mamu. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuhata. Ruas na moding nah di hari Minggu 10 Maret 2025 nunga jumolo moding sahalak ina ruas ni Huriata Solmina Boru Raja Guguk umur 70 tahun pinading niamata Oberlin Huta Barat nahinan alamat Jalan Persahabatan Timur 4 RT 13 RW 18 nomor 29 Cipinang Baru Jakarta Timur Wik Cipinang Tuudian hari Selasa 10 Maret 2025 di TPU Pondok Kelapa. Tuhatah mana mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na ditinggalhon. Tambahan nomor sahid Nur Hayati Bora Pitupulu Wik Kayu Putih Kapling Polri dirawat di Rumah Sakit Antam. Pelehan dot aka udut ni buah-buah tajahama diarotas titing naung pinarade ni Huriata di pasu-pasu de batama aka barita masa dot ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di goarna songonima titing di Huriata Minggu sadarion maluyate.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita amanginang, damang dainang, di minggu okuli, hatani debata, nalaho si parsauli honota nienet dosian Evangelium Lukas bidu 10 tolu mamukasian ayat sada sahatu ayat 5 ujaha madihita. Adongma naro ujui pabuah-buahon tu ibana taringot tu akka halak Galilea na diduruson silatus domu darnasida gabe saur tu na pinelehon nasida jadi nina Jesus mamangalusi nasida na diagam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida hudok mai dihamu dang anggo somuba rohamuna lasongonido hamu musemago manang na diripu hamu anggo na 10 walu halak namate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalaan sia sude pangisi ni huta Jerusalem hudok madi hamu datung anggo somuba rohamu lasongonido hamu gabe lasongonido hamu mago muse disido sahatna. Horian itu hatta amang inang nama dohoti parminggu di bagasan tikion suak songoni di Jabu Marhite live streaming di Arahodo Tuhita Marhite topik minggu ima paubaroha asaunang mago bertobat agar tidak binasa. Nah di hari Minggu tanggal 10 Maret 2025 adongdo sadamasa di Parapat ima na melumpuhkan jalan siantar Parapat manang Parapat tu Toba ima alaro banjir bandang. Jalanunga tapaida-idara banjir bandang naro siad dolok-doloki jala pasti do banjir ini disebabkan ala nunga godang be tobak nunga godang be aka harangan naso berfungsi songon penahan manang resapan air aka hau na adong didolok-dolok ni parapati na mungkin iboy madohonon aka toba samosir dohot aka na asing. Jalamalo hujaha sumber nasian Kompas ternyata adong masahatu 6.140 hektar lahan manang resapan air nasian aka tobaki harangani nunga dibahen gabe perumahan atau mungkin tidak hanya perumahan tetapi lahan untuk pertanian dan bahkan mungkin diaka ulaun na ekstrim. Totu sahali boido suku-suku rohata alamasai dia kadongata na di Parapat doho sekitarna totu sahali songo sudut na poso iba jujur di tau-tau na parpudiope na binege banjir bandang tikidak dana kibadak ya binege na margoar banjir bandang alai lam tutiki nuengon ni lam tutiki nuengon lam godang banjir bandang manang di dia pei nama bahen hasesega ni tanoon doho sude aka pangisina jala molo tabegedo hata padohan ni si Mahatma Gandhi sasitongna
dunia ini cukup untuk kebutuhan seluruh umat manusia, alai untuk kebutuhan beberapa orang yang rakus, kebutuhan dunia ini tidak cukup. Jala didokon oputama eporus padita Dr. Victor Tinambunan ditiki na mangaleho sipirnito dinasida tua karuasta manang aka masyarakat di si ima bahwa ini bukan ujian daripada Tuhan. Ini bukan ujian daripada Tuhan atau nasib orang masyarakat setempat, tetapi ini adalah dampak kerusakan alam yang memang betul-betul dilakukan oleh manusia sendiri. Dan nasia debataon alai alani pangalaho ni jolmado boi masai tunasida. Jala dida bersama adotong mungkin tabege tong ima di minggu nasalpu ima na adong lalo di pahae tong do ditarutung pola sada halak moding di naro lalo malang di naro suhuli. Totu sahali amanang molohudo songoni alatakas di bagasa turpukon ima taringot tu namasa di tonga-tonga ni pamikiran ni halak Jahudi nang pamikiran ni halak akana porsea boy do sipata molo adong halak na burju maradopo debata mar burju maradopon akana tua-tua na burju maradopon na marhuria sai tapi kiri do hukum alam na burjui ikodo sai tarpasu-pasu ngoluna. Molo adong na burju rohana maradopo debata sai na tarpasu-pasu ma ibana di bagasan parnguluanna sai songonido torus hukum alam na adong di bagasa rohata jalata tahapor syai do memange. Orang-orang baik itu akan diberkati Tuhan. Alai sipata olo dong musai pikirata nama dok naroa molo adong jolma namar sahid. Molo adong jolma natongom mangadupiah kasih taunon. Mana molo adong jolma diaka parsorionna manang satabi molo adong tu budak danak di ibana satabi molo napapang ibana. Dang hipas pamatangna hurang parbigianna. Olo tadokon. Bah. Ayahado diulapung nasida na jolo ate. Apala songoni tu budak dadangi papang dang boy marbege manang satabi hata sumbing ibana sipata olo hita madok songoni ahado na niula manang melorotu hita songoni olo sipata hita manukun apa yang salah denganku Tuhan karena kita selalu menganggap ada yang namanya teodisi yang baik itu akan menghasilkan yang baik dan yang jelek itu menghasilkan yang jelek alai di papatar matuhita di bagasa tikyon taringot tu ulaon namasa di tonga-tongata tapaingot ma dirita ternyata dang sai dapotan akan najat na mangulahon najat nuaing dapok nai nuaing tabereng ma amang inang perdalanan ni si Job urang burju aha ibana aha naso diulahon ibana parhapor siaon songo dia dope ibana pola do ikon mate akan hina holongan ni rohana madau akan hina holongan ni rohana alai diingot dipaingot do hita sasitong na molo masa akasitaonon tuakana burju marroha nang tuakana jukat marroha marhite turpukod dipaingot tita pakeon ni debata doi lahu patadahon dirina di bagasan parnguluata. Tuhan mau berbicara kepada orang-orang baik yang sedang menderita. Tuhan memakai itu mau menyatakan Allah bekerja dalam kehidupan kita. Jalan molo taingok do sada suku-suku niaka situan natorop. Si sehat tu Yesus. Ditiki di bereng si seani adong na mulai lahir ibana dang boy ibana marnida di dokoma Tuhan guru nami ise do namar salah di si ay molo dak danakon sorang ibana dang boy marbinege dang boy ibana mamereng atari se do nasala di sot Tuhan
di dok Yesus ma di Yohanes ya ayat 10 tolu dang ise na salah di si dang among na nasala di si alai asa patardo ulaw ni debata asa patardo ulaw ni debata diaka na tongon na manaon na porsuk na hasit na dangol na ditanoon dohot na patuluhon masuk mahitan waing tuminggu-minggu panaonan ni Tuhan Yesus Kristus yang gotuhatai dang adong salanay yang gotuhatai dang adong dosa manang dia diulai yang gotuhatai patardo sude ulona jala ikom manaon na hascit do ibana jala ikom manaon na dangol do ibana di bagasan panaon naido adong haluaon saliling nileleng na dihita. Jadi asa takas taboto amang inang marhite turpukon molo adong jolma na manaon na porsuk na marsahit na mungkin mulai seorang ibana sian bortian ni dainang sahat tutiki magodang bahkan taringot tu hamatianna sai marsahit ibana sai dohonot tama di bagasan haporsyota na adong do ulaw ni debata na laho di papatar di bagasan ngulu niaka na marsahit ngulu niaka na dangol urian itu hatta dua alana di dok Tuhan Yesus songoni cerita di bagasa turpukon na parjolo ala hala Galilea di tikii marsogoni roha tu Pontius Pilatus ala ni sogoni roha ni Pontius Pilatuson dibunuh mahala Galileai jala mudarnai natongon mamele natongon nasida marsoba pasahato pelean natu debata marhite joroni debata ro nasida mardomu mudarni aka sobaun nasida persembahan mereka dohot mudarni jolma na dibunuh si Pontius Pilatus. Siapa yang salah? Itu pasti karena dosa-dosa mereka. Kata orang Yahudi. Jala adong pola 10 halu halak matinggang gereja. Gereja sedang rubuh palas-palasna. Ibu tohamu dapat palas-palas di gereja manginang. Ala di Jakarta dang pola bemar palas-palas gereja. Dang di so palas-palas. Di Juluan do palas-palas. Di Juluan. Palas-palas itu tidak di sini menara gereja seperti itu. Ala moding 10 alu halak ala ni madabu palas-palas ni garejai 10 alu halak mate ima kan tahu kodok mate halaki ala ni dosana jala oddo si pata mabahe suha-suha dihita amanginang penilaian kita terhadap orang lain terhadap diri kita si pata boydo hita madok dirita umias uburju sian akadongata ubahen akana masa si songoni tu akadongata. Ini menjadi cerminan bagi kita amanginang. Sering sekali kita memberikan penghukuman yang sebenarnya, penghakiman yang sebenarnya. Molo takang anak ni jolma, molo adong anak ni jolma nahurang diaka par rumah tanggaon, diaka par karejoan. Manang mola kamar badai akan adongata si patah hitam adokon ima tahokon ma alani dosam doi sasitongna alai dia lusi Yesus manasida marhite turpukon dang alani salanasida alai di papata dotu hita asa ICP muba marohana dohot muba ma pikirannya. Yang mau dikatakan Tuhan dalam nas ini adalah asa muba rohani manang ICP ala memang boydo masa mananga HP tungoluku boydo masa tungolumu naso tarboto-boto ay burjudo hita saluhutna amen alay dang taboto hana masa tu hita manginang ay boydo satabi asing parmatena
Saluhut na burjudo na sa keluargai par minggu do dileho do peliana alai dang binoto ahana masa. Namanya juga penderitaan, namanya juga dalam hidup kita ini. Itu namanya sebuah cobaan. Tuna burju, tuna mora, tuna pogos, tuna hasi, tuna dangol, dos doi AHP boido masa tuhita. Jala odo di paingot tuhita. Asa tapauba rohata di bagasan parnguluata. Mubama pauba maroham asa unang mago kepada siapapun tui sepe boido masa si songono namanginang alani unang manudda rohata disita bege suara ni debata taringot tuaka hahurangata disima tabauba rohata. Ala memang sai nagirgira dohita mananginangi hata ni debata. Na alasar rohata manangi hokata ni debata alai taringot tuna mangulahon boido bakol hita. Ai boido marminggu hita nuaingot dison. Songon naso pas dape nakijamita ni padita rumah horboi. Adong dopean non minggu jam sada tonga 5 jam pitu bahkan mungkin nakijamonom huputar majo live streaming. Alai dang adong tapahu barohata. Ay molo di paingot debata hita marhite hatana marhite akana masa di bagasan pardalanan ningoluta. Sasitongna holan hamu bau ni roha masa sitongna nataulaho di bagasan parnguluata. Kanamang aku kan sudah dewasa. Nunga matua au. Nunga lansia au hadosi pau boko. Pauba roha, pauba pikiran, doho pauba parangeta. Adong doi sona kasih matua na saya mababe tangis akaparomena, mubama. Mula dong si matua na saya mababe tangis paromena, mubama. Adong doi son na jukat maradopo si matuana, dianggap saingan ni anak konai sadok AHP di dok si matuana saya tidak mula dong sonia kaparumain mubama mula dong di son nama ngomo mula dong di son nama boan akaparbue na niula naso hobartu ulau na pinasaha ni debata di bagasan parnguluan na mubama. Aidang sude hepengi amanginang pasu-pasu porsia dohamu disi dang sude hepengi namargoar pasu-pasu ai godang do hepengi nasro nasosian dalanna. Jadi dihamu aka nakarejo na majalo THR nuaeng molo songon na padobohu pabalgahu THRon hamu akaina ikosukunamu sia dia do THRon unang molo godang tor hore happy belanja alai akaina molo pamagal baku aing wai boto hamu sadia suha-suha ni akaulau ni ate molo pamagal bahu sia dia do on aidang sude natabuani tu bagasta songon pasu-pasu molo adong di son nasai majuki ti rohani akadonganna nasama bemarsak rohani donganna mubama. Karena ada orang yang pekerjaannya ini adalah toksit, racun terus. Molo roy mana di sada punguan, berek kamu mah. Molo dong roy mana tu sada punguan, marpungi mana i Gloria, ina Kamis di Kampung Abon, molo marpungu na sida saya dong dojol mah memang sonon. Pekerjaannya yaitu meracuni, hanya membuat sakit hati temannya. Memang itu adalah tabiatnya. Pengen didengar, pengen dinomorsatukan. Kalau tidak didengar dan tidak dimau dituruti sakit hati. Muba makana songon ya manginang. Aidang tarjaloni debata molo so mubado rohanang pikirata. Amanginang beriringan dengan tragedi-tragedi yang terjadi akhir-akhir ini. Baru mabege barita dapat hita kebakaran di Los Angeles. Pasti kita masih dengar ya Los Angeles baru kebakaran beberapa bulan yang lalu. Itu kan manginang molo tabigi di media sosial.
kita dengar suara netizen, bahkan tidak hanya media sosial atau netizen, bahkan banyak juga para pemberita firman mengatakan kalau Los Angeles itu kebakaran bagian daripada dosa daripada warga sekitar. Ya harus bagi songoni. Iya. Allah memang terlalu bebas. Allah memang terlalu luar biasa, pangalaho na adong disi. Alai marhite turpukon di paingo do tuhita marhua hita sai paidaida sai pabereng-bereng hahurangan ya kahalakan tumagom ma dirita nata pareso nata padinggan. Memang pas dona hatani debatai nasa balok nasa sebesar balok di mata orang bisa kita lihat, tetapi di mata kita selumbar-lumbar dang boita bereng. Namuran mangalului hahurangan ni halak. Paling gampang mencari kesalahan daripada orang. Ido amang inang itu namanya ada yang memang saya parohaho kita moladong nahumurang siap dalata siap pengulata orang-orang pasti mudah mengetahuinya. Apalagi akainate. Namuraan mamereng hudok majo unang hasala ataringotu pakatayon taringotu akaparange. Anggo kainaon murado maparohaho taringotu pakaian di donganna. Pakaian ay molohita aka ama sipata olo sipata sadape marsitekka kacing di bajuton dang apala olo tabereng. Alai holan inata holan perhiasan ope sibong naon doktor korung naon boydo ditadda hor korung di donganna manang sibong di donganna. Ala nunga dipakai, ala nunga hea diberengi. Mencari kelemahan orang begitu gampang. Dang pola dohono manang taringot tu isepe sap tortaboto do. Apalagi nuengoka zaman semakin canggih, siapapun bisa patar, lihat rekam jejaknya. Gampang mencari kelemahan orang lain. Alai di paingo do tuhita asa tumagom mabah dirita mata pareso, dirita mata bereng, unang pola tabereng akahahurangan ya kadongata aihita pe dosdo songon nasida hobar tutikina holan majalo singot dohi sian debata. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Totu sahali hacitdo manaon na di taon ya kadongata molo rotu nasida akka hamaulani bohama dang hacit rohatta soholam mamikiri nama saon alai sipata tabbado hacit ni roha tabbado bobata hola mamikiri perkataan netizen tuhita. Dang dape bubano si pikiran alai dihita jut do tabba bubata holan mamikiri hatani halakan taringot tuakana masa tuhita. Ya itu luar biasa nih halak batakon. Alamar sirai rainani hita. Alamar margai hita. Ahana masa di rawa mangunon tersaha doi tu barbarlusung. Jala ahana masa di hutat tabui do hatop masai sahat itu son. Tidak ada lagi yang tersembunyi. Ido ubahen moladong nama satu hita. Hudok majo. Tadok majo. Tilahau majo sahalak ina. Tilahau masahalak ina. Jala dunung tilahau on ibana. Olodo asing-asing pikiran ni joma, asing-asing nani dok ni jolma taringot tu natilahon ni mana. Apalagi sona hudok nakin molo tilahon imana odda pe parsaurangan ator di dokod do ima dangi boto mama ima dangi boto majaga pese-pese enna hola manubuhod do anggo mangaroro pese-pesion dangi atusi marsahi pedang pola diaturehoni si panganon nape dang pola di parohaho ni
holan alani hogatuson inna. Tarbohama perasaan ni na manaon kedukaan ni. Atarbohama perasaannya begitu hancur karena meninggal anaknya. Alai ikut tangi honon dape suara-suara na mungkin naso tikos alai ikut begion namai datung so tabba arsak ni rohana. Jala odotong pai ngotok kita. Moladong penama satu dongata. Jala moladong pemoding keluar kata. Bola dong penabdok na tao di bagasa padalanan ning uluta. Ingot ma amanginang, ingot ma dang alani na ujukat nasida sia kita asa jumolo nasida moding. Kudang akka toko-toko gereja, toko-toko nihuria nang jumolo moding. Alani kopit dohot akana asing. Ujuka manasida sia kita down alai dipahingo debata dohita marhite pardalanan ningoluta asa hita pe mangarade diri paresoho dirita asa anggiat nian unang hita ro debata marlau kita di bagasan dosa. Na parpudi amanginang molotabereng do di Lukas 10 toluon ayat onom sahat tuaya sia udutna. Lukas 10 tolu ayat onom dohot udutna. Tongdo dilehot debata perumpamaan taringotu pohon ara yang tidak berbuah. Pohon ara yang tidak berbuah. Didok Tuhan Yesus disi tabau mahawon. Tabau mahau ara naso marparbuyon alai marpangidua maakasisiani unang majo Tuhan pahima majo sataun nai jolo hupakuri majo jolo hubai manapuna dungi sataun nai marparbue maimana jala molo so marparbue ibana tauni tabama ibana. Ini adalah gambaran kita yang hidup sekarang. Gambaran ni pardalanan na mangulu di paluas di bata tuhita nuaingon ni asa omma tiki parasia dihita. Molo so diida di bata marparbue hita di leho tiki parasia tuhita tabaon nama hita tauni. Dang tauni taun naro, dang taun naro. Alena pasti adong ma tabaon na tauni. Karena waktu kesempatan yang Tuhan berikan kepada kita memang betul-betul mengingatkan kita asa mubama, asa ditadik koma hahurangan nai. Akan aposo madok nantilah. Sekarang happy hura-hura, nanti kalau tua bertobat. Akan atumua anoma jolo di kursi roda maahong asa muba rohaku. Aka ama manang ina aka sudut na poso dang magiratu dia pai majo te majo alai molo sehat dope amang sehat dope inang di loa sita mangula di loa sita paborhato na kadadana tu aka parsikolata om matiki pau bahor roha pikiran nang parangeta asa aha penamasa songgo pihak parmaraan, songgo pihak nama bahe marsa rohata, bahkan songgo pihak matean, dangadong be nata habiari, ainunga para dehodiri napa ubaho dirita. Jadi molo mula kan kita, molo dong nakina marbadai sia jabu, ba unang biadong moho rohana teh, unang biadong rimasna, jala molo adong namar minggu di bagasa tikion. Molo adong si patana solo di bagasa rohana salpuhom mai. Amen. Ido dah sotung marminggu hita tatangi ho taringo Tuhan mubau nalai saya marsigol ko bereng anon asa ita dah hojo si rumah horboon songo dia. Tetapi firman Tuhan mengajarkan kepada kita. Hari ini kita mendengarkan firman Tuhan, kita mau berubah dari karakter yang tidak baik menjadi baik. Amin. Martangi yang mahita.
Jahova de bata amanami mauliate madiho hatam mengajar hotu hami boido masa akan masa di pardalanan ningolunami alai nama sai paingotot diri nami do asa muba roha pikiran nang parangenami aidaku boto hami adiga tikini de bata molorope akan mahol tudongan nami nang tu diri nami paingoto kami ikom muba roha pikira parangenami Tuhan Jehova de bata omahami ruas ni huriam di bagasan uduk serep ni roha pasahaton ngolunami tu de bata asahoma na mangaramoti asahoma na margogoyhon asahoma na toktong mia di pergaulan ni ngolunami molo susah sonang pogos mamora hami marsigatung tuhoma hami Tuhan hutangnya ko kami doa karuas ni huriam na tongom marsi taonon diaka sahid diaka parukilan nasida diaka namaol siadopan nasida diaka parumatanggaon pari anak konon parkarejo odohot akasirokap ni toddi paingot mahami Tuhan asal lampajonoko diri nami tu debata cara khusus hutangnya ko kami akaruas ni huriam namar sahid Jos Martin Manalu Duma Hutah Galung Kenjo Lubis Raja Silitonga Situa Nyonya Manik Boru Sitanggang Nyonya Huta Barat Boru Gultom Dohot akaruas ni huriam namar sahid di Jabuna perawatan dohot na sohuboto hami di dia nasida marsahid bahkan peak nasida dao sian asi dohot holong niaka na makahalongi ibana alai di bagasat dikion ondihom manasida pargogoyom musi pangano si inumon dohot ubat dohot tarlumobi Tuhan tiop haporsionna asamolo ropes hahit dang mabemago haporsionna tu debata alai lamar si hohot ibana tu debata namang alehon hamalumon dohot namar mudu pardalanan ningoluna Jehova debata amanami pasu-pasu marwas ni uriam dinaborhat nasida mula-ulaon dinaborhat nasida paborhat tonakayanakon tu parsikolaan dohot aka ujian nang rodi namardalan mamuka usaha nai baru rekanan nai baru dohot ragam ni aka ruas ulau ni ruas ni huriam joloani malakana sida asa marhite ho nama joloani lakana sida jupang magogo las ni roha dohot pos ni roha diakana mula ulaon di bagasan asi dohot holong ni roham tangya ko kami akadongan nami na terdampak bencana banjir lalo dohot hagoran napaingoton hami dohot akadongan nami asa parade diri asa paubahor roha nang pikiran nang parangen hami dang uhuman nasiat debatai alai napaingoto pardalanan ningulu nami do asa pauba roha nami ganub Tuhan Jehova debata amanami pasu-pasu ma ruas ni huriam HKBP Rawamangun sai homa toktong nama dongani nasida diaka ulau nasida nang diaka program kerja ni huriam di tolu dewan Tuhan sai gabe hasangapon hamuliau ma saluhut aka pakobasion nami i gabe hamuliaon di goarmu lasni roha di hami di bagasa Yesus Kristus martangia kami dodopamu amin. Mari dehita huhut tapasahat peliata.
Yang Mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroani saluhu sile hollehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masya na nilehomi tu hami pelian nami tuho, say jalo may gabiwap na husus di jolom, pasupasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajom muritonga-tongani huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileholehomi tuhami, asalam girgir hami madok maulihate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banu Tongos songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hangolua siapari, sesa madosanami songo panesanami, idosa nidongan namardosa tuhami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sondakot Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasor homa damena tuton di munabe.